En avant. Oh, Woody, génial. Viens me détacher. Chut. Quoi? Ne t'en fais pas. Je contrôle la situation. Woody, mais qu'est-ce que tu fais? Houston, tout le système est en place. Demande permission de procéder au lancement. Hé, comment t'es arrivé ici, toi? Je m'en fiche. Je te ferai passer sur le grill plus tard. Est-ce que j'ai votre permission, Houston? Roger, permission accordée. Mise à prévue de 10 secondes. Paré au décollage. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, allumage. Hein? Cette ville est beaucoup trop petite pour nous deux. Quoi? Quelqu'un a empoisonné le point d'eau. Il est pété, ce jouet. Tu crois vraiment que je suis petit? Oui, mon gars, c'est à toi que je m'adresse. Sid Phillips. Nous n'aimons pas être pulvérisés, Sid. Ou écrabouillés ou écartelés. Qui? Le jouet? Absolument, des jouets. De violence.